Assalamu aleykum, musiɓɓe yimɓe on wonɓe men suivude fewndo ɗo, Giɗo Jama Production on. Hannde men hewti ɗo, men hewti ko e Ceerno Coppi ɗo, l'un des grands stars, lui qui valorise la culture guinéenne. Donc, on a tenu pour faire ce déplacement, pour venir vraiment voir qu'est-ce qu'il a dans le ventre, qu'est-ce que, on le connaît déjà. Donc, hatta non, o présenta en, o présento kadi, o wolana en ko honno carrière o woni. Déjà, min anndi carrière makko on, kono hatta jooni darten honno muraadu ndu woni. Haray, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray hiɗen salmina kala ndema wonɗo ndaarde fewndo ɗo chaîne Giɗo Jama TV. Mo kala ka wontiri, haray hiɗen salmina ɗum innde mum e yettoore muɗum. Haray jooni min anndi ko mbo wiyetee Ceerno Coppi, minen meɗen anndi jooni ɗo waawi en présentaade, wolana en ɗo sketch gokku mara men annda vraiment ko kanko. Donc, hiɗon anndi si innama Ceerno Coppi, hay si ko hito ngon tu woɓɓe ɓen nani hara ɓe yaari yeeso ngon haray ɓe anndi ko mbo woni hombo. Donc itti e sikke non fewndo ɗo ɗe haray hiɓe suti yeeso ngon haray ɓe anndi ko mbo woni yeeso maɓɓe fewndo ɗo ɗe. Donc haray ko min Ceerno Coppi, innde nden tigi ko Mamadou Wuri Ba, jammoore nden ko Ceerno Coppi, artiste, comédien jo jeyaaɗo Lagine. Ok, jooni haray min anndi ɗum non jooni. Haray toujours hiɗon suivre chaîne Giɗo Jama Production, on jaaraama, vous qui venez de nous prendre en marche. Jooni non, on va aller droit au but. Haray, qu'est-ce que, on anndi ɗo waɗde comédie on. Jooni non, ko secret honɗum marɗon tigiri tigiri? Bon, secret comédie on tigi tigi, c'est très simple. Goo goo taw hiɗon anndi golle ɗen, ko ɗum woni, hino weli fii welaa fii. Waɗugol ɗum ɗoo no weli fii welaa fii, parce que en foppo hiɗen anndi wano fewndori no saa'i on fewndori ɗoo ni, ko ɗum woni waɗugol yo goɗɗo jalu, wonaa ko weli fii. Jooni, si on karkili wano jon galleejo heɓuɗo ɓiɓɓe 12 no maapi ko ɓen ñaama, nde ɗa kirɗina ɗon haa on jala. Donc, haray no satti seeɗa. Kono secret comédie on ka tigi tigi, goo goo sa ari ka chaîne ko ya yegginti yimɓe ɓen, ko wi'etee kon piiji buy no ton. Après, kuusantoraaɓe e maaɗa, hannde kadi, etoɗaa no etorteɗen non fof, vraiment, ɓay innaama ko golle ma, wakkiloɗaa jalnaa jamaa on. Jooni non, e nden golle, quel est le jour vraiment, nden ñande on tawɗaa vraiment, hannde on hiɗa welti, ko nde on jour ɗon tigiri, hiɗa vraiment on jour ɗon? Tawata nden ñande on hiɗa, nden ñande on tu te sens vraiment haray ko a Ceerno Coppi, nden ñande on moosuɗaa tawɗaa hin, tu es fier. Voilà, bon, à travers ko mi woni haylaade kon, fayda ko ɗum innetee ñande fini weeti o, ñande fini weeti, haray miɗo welti, ñande fini weeti o miɗo welti, parce que, bon, hay si tawi ko ko mi haynotoo kon tun téléphone an on no sona, yimɓe no nodda lan, félicita lan e golle ɗe mi watta ɗen, ma nokkeeli ɗi mi yaltata ɗin tawa miɗo jogitii teddungal, hein, ɗum ɗon fof miɗo anndi, ko wakkilaare golle ɗen, Alla e duwaawuji kadi mawɓe ɓen. Donc, ɗum ɗon, si mi yi'ii ɗum ɗon, haray no weli lan moƴƴa. Wa wano onon tigi no jooɗorto ɗo yeeso an ɗoo ni, lanndoɗon lan. Si tawi no innaaka Ceerno Coppi, mi sikkaa e waaway no fottude ɗo haa lanndoɗon lan. Vraiment no weltini lan fota haa ka mi annda, à travers golle ɗe mi woni e waɗde ɗen. Jooni non, hiɗon anndi golle ɗen difficulté no woodi ɗo. Waawi en wolande quelles les difficultés vraiment ɗon wonɗon heɓude e nder mum? Bon, ko ɗum woni satteedeeji bus no e affaire culture Lagine on, ko ɗum waɗi, fayda, ko ɗum innetee, en taƴay tun woni seeɗa. Kono accake tampereeji bus no heewi e fii culture Lagine on, parce que ko ɗum woni chaque fois ko mi haalata, wano état on ka meɗen, hay si tawii hiɓe tambitii moƴƴa fii culture meɗen on, mi inna hino fanɗi. Parce que ko ɗum innetee wano artiste ɓe ɓen ka meɗen, ko ɓuri heewude kon, ka hattuɗaa o ko ɗon hatti. O yi'i, a taway wano matériel ji ko gollirta kon goo goo, ko si tawi a waɗi lakkere ma nden a ɗaɓɓani hoore ma ka golla. Donc, e lieu ji ka gollata ɗon, vraiment ko ɗum innetee kadi, ko an ɗaɓɓanta hoore ma. Donc, tampere no e muɗum, ko ɗum woni état on. Jooni mi faami ko on ɗo wiide, o ko BNDA on ɗon faala wolde, mais est-ce que ono ɗon ti enregistré, hiɗa enregistré e nder mum? Est-ce que hiɗo yoɓa contribution on fii no gouvernement wallito on? Parce que no woodi buy mon alaa yoɓude, buy mon alaa yoɓude muraan ɗum, donc, kono on ɗum annade, parce que so a yoɓaali, honno gouvernement o wallitoto ma? Voilà, affaire innugol BGDA, BGDA, normalement, ko kamɓe duwa yoɓude artiste jo. Waɗa artiste jo on duwa yoɓude. No woodi enregistrement ka? No woodi enregistrement, bien sûr. Kono sa immi ko jooni a yahi, par exemple, ka BGDA, ko ɗum an artiste jo waawɗa. Parce que ko yaa gollu ko ɗum innetee, ko yaa gollu kamɓe ɓe ñaama. Parce que kala film mo yi'uɗon ka yaasi, o reway taw ka laamu ngun. Donc, so o rewii ka laamu ngun, hannde ko laamu ngu, hannde kadi ko laamu ngun duwa chargeade an artiste jo waɗuɗo on. Est-ce que on faami? Ko ɗum woni non laamu ngun ɓe haajaaka ko innetee kon, parce que ko ka meɗen tun yiyata, awa artiste jo no yango, yango, yangano culture on haa ronka, hara droit d'auteur amara. Amara ko innetee kon. Jooni non on droit d'auteur, parce que ko mi woli kon, no woodi piiji buy ko alaa ka respecteede nder ton. E nder ko menen ko men renseigné kon, no woodi, c'est-à-dire an sa waɗi ɗo rôle, goɗɗo kadi copie on rôle ɗon, goɗɗo kadi copie on rôle ɗon. Est-ce que ɗum waɗan ɗum anni? C'est très simple. Ko innetee kon, ko wano ko mi faami ko faalɗon haalde kon. Ko innetee kon hara o jooni wano artiste ɓe ɓen ɓe alaa rewde e laawol ngol ɓe duwa rewde ngol fii yo État on wallito ɓe. Bon, an droit ma on ko honɗum? A yalti a inni miɗo faalaa wonde artiste jo, miɗo faalaa wonde représentant o la Guinée e nokkeeli ɗin fow. Ko honɗum wawɗaa? Ko si tawii maison no woodi ka janngata, inna yaa janngu fii muuɗum, fii yaa anndu. Kono si tawii hay on maison alaa, alors que hiɗa faalaa waɗde. Bon, haray ko maa ɓay hiɗa faalaa waɗde, rewaa ton ɗate ɗe waawataa waɗirde rêve maa on, réalisa rêve maa on. Ɗum si laamu ngu wallitaaki ma. Donc, jooni non, sa calculi, wano fewndo ɗoo nii, wano si innaama Ceerno Coppi, par jour, ko consomata mo kon hino ɗuuɗi. A anndi ɗum ɗon mi rewraali no gasa e laawol innugol État on. Kono ko consomata Ceerno Coppi kon no ɗuuɗi. Rentabilité ko Ceerno Coppi on naadande la Guinée kon hino ɗuuɗi. Est-ce que on faami? Hannde kadi si hewtii ɗon, haray mi sikki État on hino haani tambitaade o tigi, ne? Ko mi woni wolde on question haa jooni o jaabitaaka goy. Est-ce que a rewi laawol ngol no duwira non tigiri tigiri? Parce que l'année passée, mi sikki BZDA ɓe indemnise no woɓɓe seeɗa, ɓe mi annda si tawi an kadi a profite no e muraan ɗum. Est-ce que a rewi e sariya on tigiri? Oui, oui, min ko no mi waawi ko ɓattagol ɓe, mi anndina ɓe ko mi hombo. Haa ɓe jonni lan carte mo mi duwa henndaade nder ton on. Kono affaire droit on ɗum ɗon aldaa men. Kono non miɗo jogitii carte maɓɓe, miɗo enregistré kadi ka tableau maɓɓe. Donc, kala ko ɓe inni men yo men waɗu, menen men respectay, kono kamɓe respectata ko haldaa kon. En tout cas, menen ka ɓe inni yo men yaw ton fof, parce que wano ella ko waɗi hakkunde amen e hakkunde maɓɓe e producteur ɓen kon. Suudu goo no ton noddirteendu wona SIG. Oh, mi faami, kono anndi programme on kadi, e BZDA kamɓe ko e manager on ɓe rewata. Jooni non, onon artiste ɓen sondo kala hiɗon change manager. Hiɗon changera manager, wa changer ton paɗe ɗen. Oɗon changera manager, no changer ton conci ɗin. Est-ce que si ɓe enregistré oɗo, ɓe enregistré o inni oɗo ko manager ma, oɗa kadi ko manager ma, oɗa kadi ko manager ma, est-ce que waawiray non? On anndi ɗo, wano BZDA on, ɓe alaa rôle innugol manager, parce que wanaa innde manager jo on enregistrata ka BZDA. Ko innde ma an artiste jo on enregistrata ton. Affaire innugol manager, manager, ko ɗum woni alaa e nder BZDA on. Donc ɗo c'est très simple, fii no faamiron ko mi woni haalde kon. Non, ko fii no jama on faamira. Voilà, ko ɗum mi woni haalde. Donc fii no jama on faamira ko wonɗen haalde kon. Innen État on ka meɗen, ɓe tambitaaki fii culture on. Si ɓe tambitike tun fii culture, parce que ko kamɓe tun waawi innde hii, hannde kadi, sa jannganaali film, a waɗataa film. Ko kamɓe tun mari ɗen doole. Ka. Donc, ko kamɓe tun mari laawol ngol ɓe rewrata fii yo yaaru yeeso. Jooni non, an si hiɗa faalaa non waɗde État o wallitaaki ma, ko honɗum watta? Parce que hiɗa duwa gollude ka ma. Ko honɗum watta? Donc, si tawi ɓe inni jooni, par exemple, ko mo ƴettoyi kaydiiji joue ballon. Hein? Donc, ɓe acciti, sako an hiɗa faalaa joude. Kono ka ƴettata ndin kaydiiri ɗon, ɓe soki, alors que hiɗa faalaa waɗde ko rêve ma. Donc, en résumé, État on alaa wallitaade fes. Sa jooni ko ɗum mi faalaa haalde. Ok, jooni non kadi toujours e tournéeji mon ɗi, mi yi'i on waɗi tournée Afrique ɗo on fof. Jooni ko honno tuma waɗata tournée ma on européen? Parce que buy no landaade fii ma ton. Voilà, ko ɗum innetee goonga, wano Afrique ɗo on buy mi waɗi, européen on, ko ɗum woni meɗen e laawol ngol taw. Meɗen e laawol ngol taw newaaki. En tanƴini si Allahu subhanahu wa ta'ala on newni jaɓi no gasa e nder suumayee on hara ko ton juulɗen, inchallah. Jooni non kadi min anndi à part PC on hiɗa waɗde kadi musique on kadi ɗa, min nani o album ma koso koso on fuɗɗike renseignaade o album ma fuɗɗike yaltude. Est-ce que ko goonga? Non, wano musique on, ɗum ɗon na golle am. Min fayda ko waɗugol comédie on woni golle am. Mais seulement hiɗon anndi ko ɗum innetee, ko yu e ya e yanare musique on, c'est que fof kaka culture woni. Donc jooni o tigi innaari waɗi golle mum ɗen yimugol habitude, mais seulement sa ari ka public ma won ɗon, Kenen a taway ko maa tun haray ɓay ɓe ŋoodi seeɗa, ɓoosaaɓe. Ko ɗun ɗon tun haray o tigi waɗanta seeɗa, ñilkina ɗon tun ni gokkun, ala ko yo yimɓe ɓen ɗumanno seeɗa, si ɓen jalnii ɓe seeɗa, ɓe ama gokkun, sinaa ɗun musique kon wonaa golle an. Haray toujours hiɗon ko chaîne Giɗo Jama Production, hannde min hewti ko Ceerno Coppi ɗo. E jooni non min naata e question raɓɓuɗi ɗi, min moninayɗi ɗin, min ndaara si Ceerno Coppi monay, ma o jaloto, ma o jalay. Donc, toujours haray eɗen ko chaîne YouTube, chaîne Giɗo Jama Production. Haray Ceerno Coppi, fii o concert ji, min nanay kadi wo ɗuma no nder ton, koso kasa no nder ton, c'est-à-dire invité ɓe mon ɓen, est-ce que hiɓe yoɓude on no duurano? Parce que ɓe innay kenen ten hiɓe yoɓa on, hara on haray on jouata, ma ɓe yoɓa on haray pagay on e nder concert on, bonna non ɓe mbuuɗi, est-ce que ɗum non kadi? Parce que buy plaignike e nder mum kadi. Voilà, hiɗon anndi hakkunde yimɓe ɓen, fow fotata, fow wanaa gootun. Ko a yaw direct dey. Voilà, ko ɗum min ni, fow wanaa gootun. Na pularje luggiɗe ɗe. Artiste ɓe ɓen fow wanaa gootun. Ɗon anndi Ceerno Coppi e système muɗum on, goɗɗo kadi e système muɗum on. Donc, no heewi e yimɓe ɓen, so on ndaari, exemple e yimɓe ɓen taw, no woodi moƴƴuɓe, no woodi bonɓe. Donc, innugol kadi e nder. Kono ni bonɓe ɓen seeɗa, kono no ɓe bonirta. Non, kono no e aduna on fow, no woodi yimɓe tawɓe, vraiment hiɓe moƴƴi. Ino woodi kadi yimɓe tawɓe, vraiment, kamɓe naturellement ko non ɓe wayi. Donc, hakkunde artiste ɓe ɓen kadi, ino woodi nunanayɓe goɗɗo concert, ɓe jaɓa mbuuɗi maa ɗi, ɓe inna ɓe aray. Ɓe ronkarde, ɓen ɗon no nder ton. Kono men nani noon kadi a waɗi ɗum noon laabi buy. Non, jamais. Jamais. Woɓɓe de plaignike de ɓe ko a waɗi. Jamais. A ñaami mbuuɗi hara araali e concert, ma inna a arata ma. Bon, ɓen ɗon lan faalaa ɓe yiide, parce que si ɓen ɗon ɓe mari droit noddugol lan kala ka ɓe faalaa. Kono min, fayda ko ɗum ɗon, ɗin ɗon programme jooni alaa. A ñaamanaani mbuuɗi hay gooto, a ñawlanaaki hay gooto. Jamais. Jamais, jamais. Awa, problème alaa, haray toujours on nani ko Ceerno Coppi maaki ɗo, kon haray wo ñaamanaali mbuuɗi hay gooto. Toujours buy no plaignoo, ɓen na ɓe adda artiste ɓe ɓen ɓe jouata no ɓe faalira non, ma ɓe adda artiste ɓe ɓen ɓe jokka goɗɗum goo, ɓe jokka programme goo, hara non ko kamɓe financi ɓe no ɓe ariri. Jooni non kadi, fii no on dernier question no, ko no marɗon ko wi'uɗon, c'est-à-dire sa addi artiste on, o accita ma ɗon, o jokka programme goo, ma o signa contrat goo, ma kadi an haray ɗa haaldi e goɗɗo goo, waylita ɗum non, yaha kadi e goɗɗo goo. Parce que hiɗo rondi ɗum non kadi ka. Oui, no heewi e waɗooɓe ɗum, kono min on, mi wattaa ɗum. C'est que kala ka mi ƴetti konngol an ngol mi jonni, déjà kadi ko mi conseillata tawno ɓen artiste ɓe waɗayɓe ɗum, ko hoore maɓɓe ɓe woni bonnande, wanaa promoteur jo wonɗaa bonnande. Parce que nokkuure no woodi, sa udditi hunduko maa comme nii nii, aduna on fow, réseaux sociaux no woodi. A waɗi publicité an tigi, a haali hito maa ngon, vraiment miɗo arde nokku goo. Tawi a respectaali parole maa on, wonaa promoteur jo on bonnanɗaa, déjà a bonni public maa on ɗon. Parce que janngo, janngo si innaama nda arɗon, est-ce que a aray? No heewi kadi les promoteurs ɓen ɗaynayɓe yimɓe ɓen. Ayi, fuɗɗike non ka. No heewi e promoteur ɓen ɗaynayɓe yimɓe ɓen, ɓe ƴetta photo goɗɗo, ɓe afficha. Parce que min no heewi ka mi heɓata ɗin action ji. Bon, mi heɓi ɗum e nder wano ka meɗen, mi innata pays ji. Hombo, hombo, hombo? Mi innata pays ji woɗɗi, parce que ko mi arrestiri kon e hoore am, wano Kindiya, Lagine, mi heɓi ɗum, mi heɓi ɗum Kona. Producteur ɓe hombini. Bon, a waawata anndude ko ɗo woni problème. Ko ɗo woni a waawata, c'est que affiche on a yi'ay tuma publié à Facebook. Ina waɗa ka affiche. E nder ɗum ɗon hara a annda. Est-ce que on faami? Ɓen na ara e nden ñande ɗon, ɓen na hara tawete Murano, hara non a tawataake. Voilà, hara a tawataake. Yo ɗum an ɓeyda portana ɓen plainte ka ko ɗum waɗa? Ko sa yii ɓe portanaɓe plainte. A nanngu ɗum a yi'u ɗum. Voilà, no heewi, no heewi e waɗooɓe ɗum moƴƴa. Ɓen ɗon kadi, kañum promoteur ɓen, kamɓe kadi ɓe mari problème. No woodi kadi les promoteurs ɓe ɗo, a immoto gilande ma Lagine, yaha ka ɓe noddu ma ɗon. Ɓe anndi a annda pays on ay nok. Gay non waɗugol concert, yimɓe ɓen ɓe nooto. Si ɓe nootike, ɓe heɓi ko ɓe heɓata kon, ɓe accida ma e tampere. Goo goo a annda e pays on ay nok kon to yarata. Ko heɓi kon fow. Ko leydi on toni ɓe waɗu ma ɗum? Bon, min on personnellement mi waɗaaka. Parce que kadi non ko ɗum ɓe innata, wo goɗɗo, a yi'ay mo yawtoɗaa on kadi. Donc kala ko an e goɗɗo watton, so waɗi jooni kaydi, kaydi ndin fenata. Jooni, est-ce que hiɗa waɗde kaydi? Dernière question on kadi, ɓe producteur ɓe ni, exemple, si min mi addii ma comme producteur jo, aɗa non la wonde, aɗa anndi producteur jo goo kadi, menen ɗen ɗiɗo meɗen haɓi, parce que hiɗa anndi ɗum no heewi ga. Jooni non ɓee ɗon on hara ɓe filti faltanno mo ɓe haɓɓitoto, ɓe liɓay Murano non, ko ɗum marɗa kadi ko wi'a ɗum non, parce que haray ko kaydi mum ɓuuɓata ɗon. Voilà, anndi piiji ɗi fof ko ɓeydata wo gañaneendi moƴƴa. Wata goɗɗo añan mo gollidata, Golle ko wonɗaa waɗde ko, wota ƴettu, parce que neɗɗo kala e arsike muɗum, on faami, neɗɗo kala e arsike muɗum. Si goɗɗo addii goɗɗo, tawde arsikeeji maɓɓe no jillondiri, on faltike. Donc, fayda ɗum ɗon, ɗin ɗon rankilji, fayda lannataa ko e men woni. Mais ko honɗum on solution, ko honno ɗum geriten haa ɗum ɗum iwira? Bon, ko torotoɗen yimɓe ɓe, ɓay e wata ittande mo kala jikku muɗum on. Ko torotoɗen yimɓe ɓe wata gooto wonu money ko goɗɗo heɓata. Yo goɗɗo anndu ko bero arsike makko on o ñaamata. Oui, c'est ça. Donc, toujours ɗo, parce que ɗo, il y a plus de 3 millions et quelques populations guinéennes no Dakar ɗo. Faami. Jooni non, exemple, si producteur ɓen fof fotti, ɓe organise ɗo événement gooto, hay si ko stade ɓurɗo njanɗo, anndi jama on heeway. Kono mo ɓe no sennditi waɗi pattaloy, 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 pattaloy. Ko ɗum waɗi, on alaa heɓude yimɓe buy. Naa ɗum jama on faalte arde, kono haray jama on fotta. Mais, bon, moi personnellement, wano min, mi anndaa honno promoteur ɓe woniri wano Dakar gaaɗe. Kono menen si min noddi yimɓe ɓen, ɓe noototo. Parce que wano min deux fois an argol Dakar ɗo ni, kono ko ɗum woni mi yaltaari e chaque bi, ko mi ari ga kon fof en fait. Ouais. Ok, jooni non, ko honɗum marɗaa ko wi'a téléspectateur ɓen, e kadi ko honno waynotoɗaa, e fijanaa jama on seeɗa wonɓe ma suivude ɓen ni, e chaîne Guido Jama Production? Donc, haray ko mi mari ko min ɗo, mi weltanike wonɓe ndaarde ɓen, kañum émission mo waɗuɗen on, mo kala ka jooɗori e aduna on, mi weltanike ɓe, haray miɗo torii ɓe e suivugol o chaîne Giɗo Jama, Giɗo Jama Production. Haray lan torii jama on fuu e suivugol ko ɓe watta kon, parce que, bon, golleeji maɓɓe ɗin hiɗi moƴƴi, hiɗi foti, hiɗi laba. Donc, min on ko kamɓe mi ndaarata, ko kamɓe mi suivata, lan torii kadi fof suivugol ɓe kadi. Jooni non, mi nani jooni peseeji maa ɗin buy jooni ko to wona ɗumanneede, jooni on signé ɗi contrat ka ko honno? Oui, oui, donc ɗum kadi mi profitay ɗon on tumaati mi haalana jama on fuu kala faalaaɗo heɓude filmji Ceerno Coppi ɗin, haray no newi ka Giɗo Jama Production. Donc haray no newi, ko ɗon ɗi woni jooni disponible, kala faalaaɗo ndaarde, haray ko ɗon kadi o ndaarata. Haray toujours téléspectateur ɓe, on jaaraama onon wonɓe men suivude si chaîne Guido Jama Production. Haray ko min woni ɗo, non de Siradio. Donc je vous salue, mi weltanike on moƴƴa. Il y a du nouveau qui va venir, inchallah. Donc haray bientôt vous allez retrouver la télévision qui est déjà disponible. Donc, weno ko ɗum non. Jooni mi acciday on ɗo e Ceerno Coppi. O wolna on ɗo secret on ko kunni kanko e téléspectateur ɓe, haray on jaaraama. Giɗo Jama no ɗaɓɓi marine, hiɓe ɗaɓɓi marine, Giɗo Jama no ɗaɓɓi marine. Hiɓe wowla goonga ne, siveeɓe ɓe haala goonga ne. Hiɓe yewta goonga ne, jenteeɓe ɓe haalay goonga ne. Hino Ceerno Coppi ɗo, heddiiɓe ko kamɓe ndaarata. Awa ndaaren Giɗo Jama, wallahi hiɓe kelɗi bus. Merci beaucoup. Haray ko min Ceerno Coppi, payngal labangal ngal, haray settere ala wa. Ɗo weltana, ko enen haa ñaari peeñana bare, ko enen haa mbabba yara kafe, ko enen haa ka ndowru ɓaaɓi tigaare wo, haray ko enen haa ka totti gosi wo, maa haa ka bare salligi wo. Merci beaucoup. On jaaraama. O waray men.